weld pa offerynnau sydd gyda Dewin a Doti heddiw. Maraca, drwm, tamborin a xylophone. Dewin, beth yw dy hoff offeryn di? Xylophone! Dewch i weld beth mae Dewin yn gallu chwarae ar y xylophone. Ie, seren fechan, seren dlos. Beth am ni ganu rhan gyntaf y gân? Chi'n barod? 3, 2, 1. Gwych! Da iawn chi! Nesaf, beth am ni ganu'r gan i gyd? Dyma'r geiriau. Seren fechan, seren dlos, sy'n disgleirio yn y nos. Dawnsio, dawnsio, pwy wyt ti? Seren fechan ydw i. Seren fechan, seren dlos, sy'n disgleirio yn y nos. Barod? 3, 2, 1. Arbennig o dda! Da iawn chi! Cofiwch tanysgrifio i weld pa hwiangerdd sydd nesa. Hwyl am y tro!